THINATHEI KA LUNGSIATNA Zik tu Crosby Haokip July tarik guk sangi le som le ko nin lam kalamat siding in ka kisan ka van hoi ka sakzo si ka bek sungin ka khumtan ahi ahin zini zan chun huile gu akithun thingphum phabe amut pa in zik chun kanun ka king in boy Christmas phat chok le inamin hung in vadung le hoi lok to tu zan go juk zikin le tok thaki ta na atin kanu thu gen chu haksa ka sama mai azik chu sotia inlam siding kal ka ngak la sik zi ka hi hilele kanu kinga chun kanop na thu amin mai mai in ka gen in ji zo chun kanu to bas delin jing kal matakin lam zor ka kipan ui chun kanu gen gul in wangsit takin tuin le ala tok thatai tuya bung in alin in tuya hakinokin ahi chun kanun ka kingin boy ke pot vakin ka atin chun ke le kanu nga komin sung chung khat in ka kichun tuilung chu ka en in tuilung ke lai tak chun tuin nu mei lung dam sa khat ahung to kamun ahin tuinoi a atum kit pai sikin kamuchin man tapoi jizo chun ka kithing in launan ka dim tai chom khat angol golin ka kithing den in khomu kho chang ka hepoi jizo chun kanun ei beng in khu kaung he zot tai kanun bangmo mit phelo hil a la en hung in tui kan tan lam a chi hiti atin jizo chun tui kan tan lam kanu to ka chiu un ahi ahin kalunga num theitapun launa ngonin ka dim hi chun kanun boy bangti lehem lamai su chu alaw la banga atin ka thilmu chu kanu king genin ka ti a hi le ka gen dok theipui ji chun bangma gen loi lam ka chan ka hi lamka ka tungun lamka in luwa kala sikna chu ka zon un ka veng than mo lu ka tungu chun mi tampi ala ki pun khomun ahin ka gim tak lu zikin hoi takin le ka vak en se pui nithum sung kanu ne pi in nithum join kanu le ka kholamun a chi tan ahin la ke wang ka thilmu in ka lungthim asunum pun lawnang hon ka dim jing na lai hi kanua chi ding kunin ka king in boyjing kal ni ta ka lamogum sangin tu son lan lang nang ma ki mat sak ding sum ki holin 18 ken le kanu e thu gen chu dik ka san jik chun WhatsApp group mang chan home tuition la ut ka holin a hi le tuition lak ding ut a e call atamma ma jinga ahin e call zo si chulak dik zo loading ka hi zikin ka vengi te mi pakhat to ka ki ho tu un acha te mi ni hilding in ka umtan a hi thathakin tuition ka panin ni tak cheng le ka chi sekin zanda ku in lam ka ki le sekhi tigu chun thakhat zen home tuition ka hung bol tai nidang golin ni khat chu home tuition ka chi kit a zini zan chun ka tuition lak nanun an ne ding nei khawmin kanop lo in ni saktai an ka nek zo in dak ke da hi le dak somala hi tai je pha chun ken le henu zana so tan chi tang ka katin in nei pikin ka genin ji zo chun mang pha ki thotin in lam ka hung zon tai ahi in jini zan chuni dang to akibang pun gari ta tamma ma jing hi ka veng than mo lu ka tung kunin gari tai tu khat le ka muki tapun ka lungthim athom hawin no mo ka sama ma mai hi nidanga bang ma ka ti lo wangin jini zan chun no mo ka sama ma ahi thanmul ka tung chun he u ti ne ki kogit ke hen je pha chun pasal ka ki sakwang in kalawma ma tamai hi ahin keile ke ki thamun in nungak tangwal ki mu ki ko hi naw tin ka ki thamun a ka chi thingin a hin la kanunga zan kuem khat kanunga hung in ka hen kimat in kanung lam ke enin jing hi lungnom lo takin in ka tunga in ka tung chun jingka landing hona ngai zikin an ka hun in maya menal chu loading in zanoi chun ka pot in a hi le dai ge in nu me khati hin ei hung enin pan pinga hi la kilom hi kalung thimin konu mei le hi zan lai wa ka hetin ke ma le ke ma ka ki hoin in sunga kalu santan a hi an hun pumin phone ka khoin kaloi te ho to ka ki teksun chom kha zo in ge a mi chi git ka hen ken le window hongin kumo tin ka ki ko a hi le da ge la manu mei khat ka mu kidin amasanga pak chasan khat a choi in je pha chun ken le a heading in ji ta ka chu bang bol mo tin ka dot a hi le e don hu lo in thi bekin a chi mangin ken le ka va enjoy to pui jinum chan chu gelin zani mo hilin umin ka khowa kholo tai
hapta khat zo in ni khat kelia ngai na gulin hom tu son din ka chi kit in nei nun an ne din ei khawmin ken le thu ba se loin ama sagul khan kan kit ka vai gi khol okit a hi than mul ka phak chun ama sagul gul khan he u ti nei hung ki ko git ka he kit in kelia ka vak ke a hi le than chung khat a hin nu mei ka mu jing nu kha kamun than chung a chun a keng chu tun na sa ta gulin ala ki chun ka mu khak sa mi a hi zik chun ken le ka tai san u tapun in ka va chi phe a keng ka tung chun a keng chu ket pi ka hi le linghim sau ta khatin ala sut pi kin ken le pau tam loin ka lak do pi ka kalak do pi zo chun ji te kahi bang bol hem ti ka dot a hi le hol chan hung dak do kin ka king in he u ka chut na he ka nu than a hi gen le gen hoi thiloin a kapin ken le kalungsit talun ka themin a hi le ka king in he u ka nu ka ngai talu a than a hi ka chi a hi le ling hin ei sunin ka kilak dong am lo zikin ei pan pi ding mi bangjat ka ko wangin kuman ei lim sak pui tunang le pan pi zin ka ki pak talui u tin hung gena ken le khayena ji ho mai mai hi ka ti bangdang le gen lo hin om na ka dong om na veng again zo in tu chan in ka kiloi tak lo zikin in ka ki zun ngam ta pui ati naw hi le le la in sung mi te nung hol mo in naw la changala chingam lo a hi le kenung thak in ka khati a hi pui u tu za no in hung ka tin jing chi in ka atin ken le nom ka sabek pui azik chu ke le ka changa ka hi zikin ka ina pui jing ning chu nom ka chapu a hin la china dinga nei lo chu tin ke in ka pui chomlo kalin in ka tung u akivan na van hoi lo zikin kevan chu pasal van hil le tin avan thingin ka sol avaki silin ahungi sil zo chun takmel mulo zon ling hoin hoi hi chun nui siu siu chan hiungenin a hi le ka zaka chan en ding le ke hello man hil hi hoi dan chu kama gen ding hil le ki gen dok zo lo ding a hi ka za chan ma zik chu hiding a hi ke chun le bubel chu ka va hoi khata a hi le aman le u an hun ding le ti mo ati ken le gen tam lo in nang le la gil kil ding a hi ka ti suka a hi le aman le u ken hung hun ka ati an hun an ka ne u chun gin chak lo pi in an nek chu a hat mama zinga ka anu chu akiting zo ta lo a hi in aki phatlam khak ding ka law zikin ken le kin theilam in amin ka dong zinga keima naw lamin bang mo nume heu kamin marsi a hi keima heu ti nei ko in lang buina le haksana la nei pa le ka king in hung sik tang tin ka gena aman le ole u atin zini zan chun lupna hoite in ka sim pikin num ta in ka chol dam saka ahin zan khangin hong phong thowa ka king in he u ka law hi ati ken le bang law mo bang ti mo ka ti hi le ka king in he u kuem khat in tha ding in e hol jing hi atin achangin a lumnum ta pu je pha chun ken le lo ji ke hello phat in ke kin ka lup saka num takin a imu jing khowak an nek zo in ken le auto parking chan ka wathakin school chi din ka hi zikin ka vai ge thim ta a chi ngak ta luina kin thei pen in lam ka dela ka vai ge tak zik chun in ka tung in ka kisa ka thim jin lam ka zun ka tung in class al ki pan gotan ke le lut in ka chang in bench stop pen in ka kichun chun ka bilin he u anen nai lo mo e ki tikit ka hen kele ka kinung zot jing kele ka wak kinung he a hi le kuma ka mudik pu a hin je zo chun bang ma ke he ki tapui class a thunna kalak lai tak un kala ko nu me khat a hi sul gulin hung mo ka jinga ama nu min suneu pi kite aloji kuman he lo ji kun akin thilamin damdo in lamin apui o room ki pana hong pui do wu chun mi phelo hilin mi tampi la ka chun ke hil khel ei mo ke jinga je pha chun ke len no mo ka sama ma jinga a hin la eyen kin wa mok ti the chula hi kit pu ki khending kunin ma chule schoolin hung thei ki tan last period hung pang malama khen join neu pi nei kowin nopsalo le law kom komina kinga chun ka wachi na hi le ka gen num khat a hi a hung tin je pha chun mung khat in ki chun ka ke holim o neu pin ka king in
min thu khat ka hung dong u thi lungsi takin hung gen a o ati ken le gen tango bang thu ta le ka ti le neupi class lak lai ta ka laki nga ki chu lalinga kinial nu kha ku ahem ahung ngai tu na lom lom e ahung ti zinga ji chu hung gen jing le katizan kalawa ahin la kalau dan he sakdik lo in akingin la zo gen ki kakinga kuma bon ki chu lowa kati neupi ahin la kuman puna hileleken kamuthe hi ama nun ahung et phale dam lo jing sek ka hi amel chu hoi a himin keima neupi ken labang ma ke hepu bang tiding adem kati neupi min atilani danga kilungsit na hin khwa wangsit na lanei khem keima kilungsit pi ti ding le ka nei kha pui tigula ka don hu pha chu neupi ka kingin umin lungkham kin la lungim kin keidam lo ji ka mitha kamu mai hin ati ahin la neupin ti again wangchun ke ka lungthim anum theitapon agukin launan e bom panta in ka tung in lupna senan ka kinai in neupi thu gen chu ka gelin ka lungthim min amu amang theitapo ninta khat ni ka kimu pinu chu hi khajing dim tipo ka lungthim min umin ahin la jeni khan kamu thei tho a ahi le ama hi le class a chun le mu thei tho ring ka hi tin ka lungthim chu abui mama zinga ahin la ama nu chu khat ve ki mu pi ki ding chu tupin ka lungthim min den kita jipa chun ki hello sakin lekha kasima ka lekha kasim zo in tuition lakna lamin ka chia tuition lakna mun ka tungchun in nei nun boy la naw te tu ni tak chu apot u yatin jipa chun chiki jingning nop ka saklo jikin chom khat ka kichun in nei nu to ka ki hoglemo in nei nu kingin naute bangjan ma u ka ti a hile in nei nun amau te ni chok hi a hitaw alen pen nu la om tapon keima pangti be manu bangti kamo in nei nu thalui kha ahi pani boy atin achanu be pong na tan again chuti in nei nu thu ka dot be gu lai tak chun kaloi te khat hongin ka kinga min la nu hunga ina lom lo jikin in mai khana changin hunga yatin jipa chun keile kin thila min in lam ka zuana in ka tung in kanu chu kaloi pa gen gulin in mai in achangin ala uma kanun ka kingin boy tu lai lamel suwa chum ne e bangti lahi M18 kenle henu le mukha tapu hi ne e nu katin kanun kamel su achum he iti chuma kasan kalunga dong thim a hi kanu chunini aumin in lamin achi kit pai jing a hi nikhat college ka kaina in new pi hongboi kida aboi mun tim pha chun muane se ka hin atiwa je pha chun principal office in apui un thudot na nei un ahile bangma again dong num pun ahin adot dot pha nun again doka ka class ru pasal khat ki nga hin nume khat ki chun achang le achung na kinelin achang le ke anin enu san se hi ama nu chun pasal pa chu anga hi na tin again doktan je pha chun ami adongun ima chule principal office achidi na hung ki kouda principal office ka tungin thu tampi dongun ahin la bangma ka donu thelo jikin ehung chi sakpaiwi jizo chunin lam ka juna lungim takin lumna chung ki senan kar kinein kalungthi manom lo jikin kabang malunga umpu ahin la nomin nom lo lengle tuition na ka chi angai a ka kisan lungnop lo takin ka chita jini jan chun le ka hungwa ge kida ka veng than mulu ka tung chun no mo ka sathima ahin pasal tin ka chi suk ahi le kanung lam in chi git ka hen ka timul athowa tai jing ding ka ti wang in la ka ki pasal sak kit boka in ka tung kun ting in le eju yumin ka hen lai a in ki tung go ta na chu ka ti ka vak nung et ahi le didang kalamu nu chu kamu ki jinga ka kingin he u tin hong ko in ahi ka ki thing den ta ahin ahung nai a ka khut ahung tun ahi le ka launa zo si abeita jizo chun ka kingin he
Heu ni tinin louna nei bomin kamung the ngai pui bang ka ti ding a hem tin hong gen na ken le khau deuin lein sung mi te lo mo ka ti naw a henla kuma chan ei pan pi thei po keima bang tiam pan pi thei lo ti ka dot le ka kingin ahung nai in kamai le amai asitun athasi na kapa jepha chun kalung thi mahung gi thenga ka hunglung se dokta chun ken le ami thi ka tek pi a naw kap ki bang ti le hem bang buina la ne a hem ti ka dot a hi le a hin khut thusi mahung ge na